الله أكبر، الله أكبر. Вай езача хана чухь, мархий бетта чухь хиннад вай, Дала марха къоабал долда вай. Вай езача хана духьал долхаш да, хьажа йола хана духьал долхаш да вай. ТӀаккха из хьажа йола ха хьахулача хана, юха пӀаьраска денош белгалйоаккхаргья вай, бутт хьахилар, малагӀа денош да, вай барт тайнача беса массанахьа цхьатарра хургдолаш, из хьоахадергда вай. Из бутт хьахилар юха пӀаьраска дийнахьа хадда дӀакхайкадергда вай, гӀурбан ди кхайкадергда вай, Дала аьнна дале. Из хьалха долаш дола денош, хьалхара денош, гӀурбан беттан беркате денош да уж, Дала Къуръан тӀа дув баь денош да уж. Цу деногӀа Дала Къуръан тӀа дув баьб. Дала Къуръан тӀа йоах: «والفجر وليال عشر والشفع والوتر». Цига Дала хьоахаяь йолаш йола 10 бийса, уж 10 ди, шоай бийсаш, денош цхьана долаш, Дала царех дув буаш, Къуръан тӀа хьоахадаьд уж денош. ХӀана? Цар моттиг еза йоландаь, цун чухь долаш дола дика доккха доландаь. ХӀана аьлча, цун чухь гуллуш да дезагӀа дола Ӏибадаташ: ламаз, марха, хьажол, сагӀа, гӀурба, «وذكر لله», Даьла хьоахавар, акбар алар, «ودعاء», дуӀа. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «خير الدعاء دعاء عرفة، دعاء يوم عرفة». Ӏарафат дийнахьа деш дола дуӀа эггара дикагӀа дола дуӀа да шоана, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цу Ӏарафат дийнахьа марха кхаьбача, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьалха дӀадахача шараи, тӀехьа тӀадоагӀача шараи каффарат хул цун къиношта, Дала къинойх цӀенвоза, аьннад. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «ما من أيام العمل الصالح فيها», цхьа ди ма дац шоана цӀена Ӏамал хьаяр Далла дукхагӀа дезаш, «أحب إلى الله عز وجل من هذه الأيام», цу денал Далла цӀена Ӏамал яр дукхагӀа дезаш кхы ди ма дац шоана яхаш, уж денош иштта деза хьоахадаьд. قال أحد العلماء, Ӏаламнаха цхьачар йоах: «لما كان الله تعالى», лакха вола Даьла, «قد وضع في نفوس المؤمنين حنينا إلى بيته الحرام», Макках наьха дега чухь безам Дала биллача хана, марзо йиллача хана, цига баха чам биллача хана, «وليس كل أحد», безам массанена беннаб Дала, амма бакъда низ кхачар массанена денна дац. «وليس كل أحد قادرا على الذهاب إليه», цига дӀаваха низ кхоачаш вац. Цудухьа Дала фу даьд? «جعل موسم العشر مشتركا بين السائرين والقاعدين». Уж хьалхара 10 ди гӀурбан бетта дӀаболхараш, цӀагӀа Ӏераш, цхьатарра маьл баккха йиш йолаш Дала из къахетам баьб. «فمن عجز عن الحج», хьажолах кӀалвиса саг, хьажол де вӀаштӀехьа ца доал саг, «قدر في العشر», цу 10 дийнахьа низ кхоачаш ва из, «على عمل يعمله في بيته», ший цӀагӀа Ӏамал хьаяра низ кхоачаш ва из. ТӀаккха мишта ергья из Ӏамал? «كيف نغتنم هذه الأيام العشر», цу 10 дийнахьа пайда мишта эцаргба вай? «وننال المغفرة وثواب الحج», цу хьажол деш наха хулаш беса маьл баккха, царна санна Дала гешт дергдолаш дола вай фу де йиш я? Из хаттар да-кх вай оттар. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «من حج», хьажол даь саг, «فلم يرفث ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه». Хьажол де дӀа а ваха, ший баген доал деш, фискъал ца деш, из цӀавеча, ший нанас даьна Ӏоверах тарра къинойх цӀенвенна юхавоагӀа из. ТӀаккха цунах ловш дар фуд? Из саг, из болх цо бича, юхаверзар да «مغفورا له», Дала шийна гешт даь волаш. Дала ший къинойх цӀенваь юхаверз из, Дала шийна гешт даь юхаверз. «ويمكن للمرء», къонахчун тарлу хьона, йоах, «أن يغتنم هذه الأيام», укх деношка. Цу хьажолчунгахьа аьннача беса, цу хьажолчун дечча беса из дика шийга кхоачийта. «بالتقرب إلى الله تعالى», лакха вола Далла дӀагаргаваха тарлу хьона хьахулаш болча гӀурбан бетта 10 дийнахьа. Мишта? «بطاعات جليلة», хоза долаш дола Далла мутӀахьа хиларца. أجرها عظيم, царгахь йолаш йола йоал Дала йоккха луш. وثوابها, цар маьл, كبير, боккха болаш, كثواب الحج والعمرة, хьажол деш сага санна, Ӏумрат деш сага санна, маьл кхоачашболаш хила йиш я из цӀагӀа волашехь. МалагӀа да? ومنها, царех да-кх, أداء الفرائض, хьай парзаш дӀадалар. كما جاء في الحديث القدسي, къудси долча хьадисагахь Дала йоах яхаш пайхамаро хьайоах: وما تقرب إلي عبدي, йоах Дала, сона са лай хьагарга вена вац шоана, بشيء, хӀаманца, أحب إلي, сона дукхагӀа дезаш, مما افترضت عليه, аз цунна тӀехьа парз даьча хӀамал сона дукхагӀа дезаш долча хӀаманца сона хьагарга ма вена вац, йоах. Гарга вар сенца да? Дала парз даьча хӀаманца да эггара чӀоагӀа гарга вахар. Ламазаца, закатаца, мархаца, хьажолаца. فمن حافظ, ше лоравенна саг, على فريضة الصلاة, ламаза парз лорадаь саг, وحرص على أدائها, из ламаз ший ханнахьа ха а ца ухийташ хьадара тӀехьа сутара хинна саг, نال ثواب الحج, хьажол деш вола сага хулаш бола маьлага кхоач-кх из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, из бакъдеш хьадис хьадоаладергда вай: من خرج من بيته, ший цӀагӀара араваьнна саг, متطهرا, цӀенвенна ламаз ийца волаш, إلى صلاة مكتوبة, парз ламаз де маьждиге хьаваь аьнна, فأجره, цун йоал, كأجر الحاج المحرم, хьажол дӀа а дихка Макка ваха хьажол деш вола сага хулаш йола йоал, йоах. Хьал, Дала мел хоза къахетам баьб вай. ХӀара кортале хӀама дац аьнна маьждиге дагӀа вай, ламаз ийца а ийца, хоза цӀенвенна хьо ламазе дӀавахача, хьажол деш сага хулаш бола маьл Дала хьалу-кх. ЦӀаькханахьа Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: ركعتا الفجر, Ӏуйрийна деш дола ши ракаӀат ламаз, خير, дикагӀа да шоана, من الدنيا, дуненал дикагӀа да шоана, цу дунен чу мел долча хӀамал дикагӀа да шоана. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: ما من امرئ, къонах вац шоана, مسلم, бусалба, تحضره صلاة مكتوبة, ше воагӀа а воагӀаш парз долча ламазага, فيحسن وضوءها, ламаз эцар хоза деш, وخشوعها, ламаз Даьлах кхерар хоза долаш, وركوعها, рукуӀе вахар хоза долаш, إلا كانت كفارة لما قبلها, цун хьалха дӀа мел дахача, من الذنوب, къинойх Дала цунна каффарат деш мара. ما لم يأت كبيرة, доккха къиношка из ухаш веце. Масса долаш дола къиношта Дала каффарат ду цунна, ше ламаза дӀа а ваха, Даьлах кхераш а волаш, ше рукуӀ лорадеш, ламаз эцар цӀена хоза долаш, из ламазе дӀавахача. وذلك الدهر كله, масса йолча хана чухь да из. Ӏуйра ламаза хьо хьавеча, Ӏуйра ламаз Ӏа хьадер, вешта парз ламаза хьо вар, иззал Дала сага гешт деш да из. ЦӀаькханахьа Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, хьаста тхьовра вай хьажолгахь аьннар фу дар, хьажол даь саг ший нанас-даьна Ӏоврах тара къинойх цӀенвенна юхавоагӀа, ший къиношта каффарат хинна, къинош дӀадоадаь юхавоагӀа. ТӀаккха вай хӀанз Ӏодувцаш дола хӀамаш а, вай къинош дӀадоадеш, вай къинойх Ӏоцӏендеш дола хӀамаш уж а да-кх. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إذا أمن الإمام, имамас амин аьлча, ламаза латташ, فأمنوا, тӀехьа амин алалаш. فإنه, болх ба, من وافق تأمينه تأمين الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه. Имамас амин оалача хана малейкаша амин оал, цу амина тоам бе волаш вола саг, Дала цу сага мел долча къиношта Дала гешт даьд цунна, йоах. Хьал мел атта Дала вайх къахетам беш латт. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, цӀаькханахьа: من سبح لله, من سبح الله, Далла тасбихь яь саг, في دبر كل صلاة, хӀара ламазгахь, хӀана аьлча ламаз даь даьлча, Аятул-Курси деш-кх вай. Элчано йоах вайга цу тӀехьа тасбихь яккха. ثلاثا, кхозза тасбихь яьккха саг. 33, 33-за سبحان الله аьнна саг. 33-за الحمد لله аьнна саг. 33-за الله أكبر аьнна саг. وقال تمام المائة, йихир чакхдаьлча оал-кх вай: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير аьнна. Из тасбихь яьккхача, غفرت خطاياه, цун къинош Дала гешт ду хьона, وإن كانت مثل زبد البحر, форда тӀа хьатӀабена чоп миссел цун къинош дале, Дала къинош гешт ду цун, йоах. Хьал Элчан суннат да из. Суннат дийна де дохк вай яхаш, суннат лораде деза яхаш дукха къамаьл да а деш, из лораде гӀерташ ба вайна. Амма бакъда ламаза салам лушехь, из Элчан суннат лора ца деш, дуӀа ца деш кхыметтел нах дӀаболх. Ламаз суннат лораде, тасбихь яккха. Цул тӀехьа дуӀа де, хӀана аьлча шийга дуӀа деш вола саг Далла дукха ма везий. «ادعوني أستجب لكم», йоах Дала. Согара хьадеха, аз жоп лургда шоана. Ца дехаш вола саг, кура волаш вола сага тара ва из, Даьлага ца кхайкаш вола саг. ХӀана, сай низ ба са, йоах цо, се лелалургволаш ва со, сайна могаргдолаш ва со яхар, курал йоаллаш дола къамаьл да, дуӀа ца деш да укх чунгахьа дар. ДуӀа дечунгахьа Даьлага хьаставалар да, Везан Даьла, хьога хьашт ва со, Везан Даьла, Ӏа деннар мара дац хьона сох, хьай къахетам белахь со яхар, ӀотаӀар да из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, хьал хьажол деш сага кхоачаш дола дика вайга мишта кхоач. «من غدا إلى المسجد», маьждиге дӀаваха саг, йоах, «لا يريد إلا أن يتعلم خيرا», дикадар Ӏомаде вода из. Хьа цӀогӀа хьавена дикадар Ӏомаде, сай цӀагӀа дезалашта аргда-кх аз, сай гаргара наха аргда-кх аз, дикадар Ӏомаде хьавена ва из. «أو يعلمه», е наха дикадар дӀахьеха вена ва из. Из саг мишта ва? «كان له», хьалха мел хоза хьадис да ер. «كان له», цу сага, «كأجر حاج تاما حجته», кхоачаш долаш дола, дизза долаш дола хьажол деш сага болаш бола маьл ба цун, йоах. Хьал маьждиге хьа а вена, къамаьлаш ца дувцаш, дехьа-сехьа вахачунга хабараш ца дувцаш, шийна дика хӀама хьаӀомадергда-кх аз аьнна нигат даь маьждиге хьавена саг, дизза долаш, там долаш дола хьажол деш сага кхоачаш бола маьл кхоач цунна. Дала царех долда вай. ЦӀаькха а, хӀанз вай Ӏайийцар ма йий кхы Ӏамал. Даьла къахетам шорта ба. Даьла къахетам цу хӀаман тӀехьа соцаш бац. Кхы а я Ӏамалаш я адам Далла дӀагаргадугаш. МалагӀа я? «إن شكر الله عز وجل على نعمه وحمده». Цу Далла деча дикан вай хам бер. Из а цу хьажолгахь санна вайга маьл кхоачаш да. Цу Далла хоастам беш вай хилар, «على عطائه», Дала вайна деннача дикан. Ай, Дала хоза мохк ма беннабий вайна. Дала хоза къам ма деннадий вайна. Дала хоза рузкъаш ма деннадий вай, хинаш ма деннадий. Дуккха дикаш да, бусалба ма даьдий вай. Дала маьждигаш ма деннадий, хьужаренаш ма еннай, цу Макка даха наькъаш хьа ма дийлладий. МоллагӀа Далла деча дикан хам бер, из Дала цу хьажолгахь санна маьл луш да. «عمل صالح», цӀена Ӏамал я из. «يكفر الله», Дала цу хӀаманца, «سبحانه به الذنوب», цу Далла хам барца Дала вай къинош дӀадоадеш. Хьайна деча дикан Ӏа хам бича, хьа къинош Дала дӀадоаду-кх. Мишта? Элчано хьайоах. Хьадис хьадоаладергда вай, из бакъдеш. «من أكل طعاما», даа хӀама диа саг. «ثم», цул тӀехьагӀа, «قال», цо аьлча: «الحمد لله», Далла хоастам ба-кх. «الذي», из Даьла ва-кх из. «أطعمني هذا الطعام», ер даа хӀама сона дуадаь Даьла ва-кх из. «ورزقنيه», сона рузкъ денна Даьла ва-кх из. «من غير حول مني ولا قوة», согара говзал йоацаш, са низ боацаш, ший къахетамца сона даа хӀама денна Даьла ва-кх из аьнна, цун багах дӀаарадаьлча, «غفر له», цу сага гешт даьд шоана, «ما تقدم من ذنبه», цун хьалха дӀа мел дахача къиношта Дала гешт даьд цунна, йоах. Тхьовра фу аьннадар вай? ДӀа а ваха, ший баген доал а деш, совдар ца дувцаш, цӀена хьажол даь, юхавена волаш вола саг фискъал ца деш, «غفر له ما تقدم من ذنبه», цун дӀа мел дахача къиношта Дала гешт даьд аьнна, из дош да-кх пайхамаро хьадоаладер. Хьайна хьалхашка хьаоттадаь дола даа хӀама диа а диа, Везан Даьла, са низаца, са говзаленца сона харц дац-кх ер. Хьай къахетамца Ӏа сона дуадаь даа хӀама да-кх, хьа рузкъ да-кх ер, Везан Даьла, аьнна, Ӏа дега чура Далла хам бича, Дала хьа мел дола къиношта гешт ду-кх хьона. «ومن لبس ثوبا», цӀен барзкъа тӀадийха саг. «فقال: الحمد لله الذي», цу Далла хоастам ба, йоах цо, «كساني هذا الثوب», ер барзкъа сона тӀадийхача. «ورزقني», сона рузкъ деннача, «من غير حول مني ولا قوة», са низ боацаш, са говзал йоацаш, Дала ший къахетамца ер рузкъ сона денна Даьла, хоастам ба-кх хьона, яхаш. «غفر له ما تقدم من ذنبه», цун къинойх дӀа мел дахача къиношта Дала гешт даьд цунна, йоах. Хьал Даьла къахетам мел боккха ба. «وكذلك», иштта Даьла къахетам цу тӀа ца сац. «الصدقات», сагӀаш да хьона. «وقضاء الحاجات», наьха хьашт кхоачашдар да хьона. МоллагӀа наха хье вийхача, зоахалла вийхе, дов дӀадаккха вийхе, маслахьата вийхе, саг веннача метте вийхе, миччахьа наьха хьашт дӀадаккха хьо вахар, тахан вайна юкъе латташ дола хӀамаш да-кх уж. «سبب في تكفير السيئات», вай во хӀамаш дӀадоадара бахьан из да. وغفران الخطايا, вай къиношта, вай гӀалатлонашта Дала гешт дара бахьан да вай вӀаший хьожаш хилар. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من تصدق عن جسده, ший дегӀа тӀера сагӀийна хӀама дӀаденна саг, بشيء, хӀама цо сагӀийна делча, хӀанз дӀаара воаллаш хилда из, хьавоагӀаш хилда из, пӀаьраска бийса хилда, моллагӀа сагӀийна хӀама деннад цо, كفر الله تعالى عنه, цунна тӀера Дала цун къиношта каффарат дий, цун къинош дӀадоаду хьона, йоах. Хьал Ӏа сагӀа даларча хьа къинош Дала дӀадоаду-кх. Хьасанул Басрийчо йоах, Хьасанул Басрийчо, овлияашта саг ва-кх из: إن مشيك, хьо дӀавахар, في حاجة أخيك المسلم, бусалба сага хьашт кхоачашде аьнна араваьннав, Мухьаммад ваьннав, Къурайш ваьннав, Хьалим ваьннав, Макшарип ваьннав, моллагӀа наьха хьашт кхоачашде саг араваьннав. خير لك, дикагӀа да хьона из наьха хьашт кхоачашдар, йоах. من حجة بعد حجة, цкъа хьажол даьчул тӀехьагӀа цхьаькхаза хьажол деш, хьо хьажол дел ахарал Даллагара дикагӀа долаш да хьона из наьха хьашт кхоачашдар, аьнна, цу овлияс иштта жоп деннад цо. Иззал доккха да вай воашта юкъе хьашт кхоачашдар. Иштта Дала вайна даь дикаш латт, цу Даьла камаьршал, цу Дала вайна денна долаш дола дикаш вай са яь даргдоацаш да. ХӀана Дала йоах вайга Къуръан тӀа: оаш дагардой Дала шоашта даь дика, цунна са яь даргдац. Иззал Дала хоза къахетам гучабаьккхаб вайна тӀа. Вай вӀаший хьажарца, вай сагӀа даларца, вай ламазе дахкарца, вай хьадеш мел долаш дола дикаш Даьла къахетамца цу Макка бахача нахага эггара лакхагӀа кхоачаш дола дика, из дика Дала вайга кхоачашду-кх. Дала дӀабахараш а, юхе дусаш дола вай а цу диканга кхоачашдолда вай. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول سبحانه تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. صدق الله العظيم. فيا عباد الله، عن عبد الله بن عمر، Ӏумара воӀ ӀабдуллахӀах дийцад, رضي الله تعالى عنهما، قال, цу ӀабдуллахӀа аьлар: كنت جالسا مع النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамарца Ӏохайна вагӀаш вар со, في مسجد منى, Мина долаш долча маьждига чу. فأتاه رجل, Пайхамар волча цхьа къонах вера, من الأنصار, ансарашта цхьа къонах вера, ورجل من سقيفة, Сакъиф тайпах цхьа къонах вера. فسلما, цу шинне салам-моаршал кхайкадир, ثم قالا, цу шинне аьлар тӀаккха: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, جئنا نسألك, хьога хатта даьхкад тхо, хаттараш де хатта даьхкад тхо, аьнна, аьлар цар, йоах. فقال, Пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم: إن شئتما, шоана шиннена лой, أخبرتكما, шо шиннега дӀадувцаргда аз, بما جئتما تسألان عنه, шо шиъ хатта даьхка хӀама шо шиннега дӀадувцаргда аз, шоана лой, аьлар цо. وإن شئتما, шоана шиннена лой, أن أمسك, аз дӀа ца дувцаш со сацар, وتسألان, оаш хаттараш хьа а деш, иштта дӀадувца лой, فعلت, из а дергда аз, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро. فقال, тӀаккха الثقفي, цу Сакъаф тайпах волаш волча къонахчо, للأنصاري, ансараш волча къонахчунга аьлар тӀаккха: سل, Ӏа дӀаделла цунга хаттараш, аьнна, аьлар цо, йоах. فقال, тӀаккха цу ансарех волча саго аьлар: أخبرني يا رسول الله, оаха деана хӀама хьадувц сога, Ӏа хьадувц тхога, оаха деана хӀама, аьнна, хаьттар цо, йоах. فقال, Пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم: جئتني, со волча венав хьо, تسألني, хатта воалл хьо, аьнна, аьлар цо, йоах. عن مخرجك من بيتك, хьо хьай цӀагӀара аравалар хатта воалл хьо, تؤم البيت الحرام, ХьажцӀа ваха ла а ловш, хьай цӀагӀара араваларах хатта воалл хьо, وما لك فيه, мел хьайна цунгахь маьл ба хатта воалл хьо, аьнна, аьлар цунга, йоах, Пайхамаро. وعن ركعتيك بعد الطواف, тӀаваф даьчул тӀехьагӀа ши ракаӀат суннат ламаз дарах хатта воалл хьо. وما لك فيهما, ши ракаӀат суннат ламазаш мел йоал хул хьайна хатта воалл хьо, аьнна, аьлар цунга йоах пайхамаро. وعن طوافك بين الصفا والمروة, Сафа-Марвата юкъе саӀй дарах хатта воалл хьо. وما لك فيه, цунга хьайна фу йоал хул хатта воалл хьо, аьнна, аьлар цунга йоах пайхамаро. وعن وقوفك عشية عرفة, Ӏарафате хье саца латтарах хатта воалл хьо. وما لك فيه, цунга хьайна хургйолаш йолча йоалах хатта воалл хьо, аьнна, аьлар цунга йоах. وعن رميك الجمار, тӀолгаш тувсарах хатта воалл хьо. وما لك فيه, цига хьайна фу йоал хул хатта воалл хьо, аьнна, аьлар цунга йоах пайхамаро. وعن نحرك, Ӏай гӀурбан урс хьакхарах хатта воалл хьо. وما لك فيه مع الإفاضة, парз тӀавафагахьа Ӏа гӀурба дича цунгахьа хул йоал хатта воалл хьо, аьнна, аьлар цо йоах. فقال, тӀаккха цу къонахчо аьлар: والذي بعثك بالحق, бакъча хӀамаца хьо вайтача Даьлах дув буъ аз, لعن هذا جئت أسألك, хӀанз Ӏа хьадувцаш дола хӀамах из вар со хатта венар, аьнна, аьлар цо йоах. Са дагадар аьлар-кх Ӏа, аьнна. قال صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлар тӀаккха: فإنك إذا خرجت من بيتك, хьай цӀагӀара хьо араваьлча, تؤم البيت الحرام, хьажцӀа ваха ла а ловш хьо цӀагӀара араваьлча, لا تضع ناقتك خفا, хьа инкало цхьа ког Ӏооттабергбац хьона, ولا ترفعه, из хьалаайбергбац хьона цо, إلا كتب الله لك به حسنة, Дала цу хӀара ког Ӏа мел оттабеча хана, хӀара ког хьал мел айбеча хана, Дала хьона дика яздеш мара, ومحا عنك خطيئة, хьо гӀалат Ӏодоаккхаш мара ког Ӏооттабергбац хьона цо, ког Ӏоловзаргбац хьона цо, аьлар йоах. وأما ركعتاك بعد الطواف, тӀаваф ши ракаӀат суннат ламаз Ӏа дича, из суннат ламаз хьо даь ваьлча, كعتق رقبة من بني إسماعيل عليه السلام, ИсмаӀила тӀехьенах лай хьалхавитачоа хулаш йола йоал хургья хьона, аьнна, аьлар цо йоах. وأما طوافك بالصفا والمروة, Сафа-Марвата шин лоам юкъе гӀолла Ӏа саӀй дича, كعتق 70 رقبة, 70 лай хьалхавитачоа хул маьл хургба хьона, аьнна, аьлар цо цунга йоах. وأما وقوفك عشية عرفة, Ӏарафате хьо цига латтар, сарралца хьо цига хилар, хьо цига хинначул тӀехьагӀа, فإن الله, лакха вола Даьла-м, يهبط, Ӏовосс хьона, إلى السماء الدنيا, дунен сигаленга Даьла къахетам босс хьона, فيباهي بكم, тӀаккха Дала адамашца доаккхал ду хьона, الملائكة, малайкашка доаккхал ду хьона цо. يقول, Дала оал хьона цу дийнахьа: عبادي, са лай, جاءوني, сога баьхкаб уж, شعثا, тишбенна болаш, демаш биза болаш, мосаш кегенна болаш, من كل فج عميق, масса болча гаьнаш мехкара баьхкаб уж, يرجون جنتي, са ялсмаленга са а тувсаш баьхкаб уж, оал вай хьона Дала. فلو كانت ذنوبكم, шун къинош, аьле оал адамашка Дала, كعدد الرمل, гӀум миссел шун къинош дале, أو كقطر المطر, догӀа миссел шун къинош дале, أو كزبد البحر, форда чоп миссел шун къинош дале, لغفرتها, тахан гешт дергда хьона аз, оал йоах Дала. أفيضوا عبادي, са лай, дӀадерза укх Ӏарафатера, дӀагӀо, مغفورا لكم, шоашта гешт даь долаш, ولمن شفعتم له, оаш шафаӀат даьчоа, оаш шийна дуӀа даьчоа а гешт даь долаш укхазара дӀагӀо, аьле оал йоах Дала. وأما رميك الجمار, тӀолгаш Ӏа тувсар, فلك, хьона, بكل حصاة, хӀара Ӏа дӀакхоссаш болча кхера духьал, رميتها تكفير كبيرة من الموبقات, хӀалаквеш волча доккхагӀа долча къиношта гешт ду хьона, хӀара кхера духьал доккхагӀа долча къиношта Дала гешт ду хьона, аьнна, аьлар цо йоах. وأما نحرك, Ӏа гӀурбан урс хьакхар, فمذخور لك, хьона дӀадилла да хьона из, عند ربك, Далла гарга къематдийнахьа цун маьл гучабаргба хьона. وأما حلاقك, Ӏа корта башар хьажол хьадоасташ, رأسك, хьай корта башар, فلك بكل شعرة, хӀара моса духьал, حلقتها, Ӏа дӀабаьша, дӀабаьккха болча хӀара чон духьал, حسنة, Дала дика яздергда хьона, ويمحى عنك بها خطيئة, хӀара чон духьал во Ӏодоаккхаргда хьона Дала, аьнна, аьлар цо йоах. وأما طوافك بالبيت بعد ذلك, цул тӀехьагӀа, хьажол хьадаьстачул тӀехьагӀа, парз тӀаваф Ӏа дича, цига хьона хургйола йоал, فإنك, хьо, تطوف, тӀаваф деш хургва хьо, хьажцӀен гонахьа го боахаш хургва хьо, ولا ذنب لك, хьона тӀа къа а хургдац хьона. يأتي ملك, малайк доагӀаргда хьона, حتى يضع يديه, ший ши кулг Ӏодолларгда хьона цо, على كتفيك, хьа ши балман тӀа, хьа шин пхандара тӀа. فيقول, тӀаккха малайко аргда хьога: اعمل فيما تستقبل, хӀанз тӀайоагӀача замангахьа Ӏамал хьаелахь, فقد غفر لك, хьона гешт даьд хьона, ما مضى, хьалха дӀадахачун гешт даьд хьона, аьнна, малайко оал цунга йоах. فيا عباد الله، اتقوا الله, Даьлах кхера деза вай. وحاسبوا أنفسكم, вай дегӀамашта хьисап де деза вай. وتذكروا, дагадоагӀаш хила деза вай, قول ابن عباس رضي الله تعالى عنهما, Ибн Ӏаббаса аьнна дош дагадохаш хила деза вай. Ибн Ӏаббаса йоах: ما من أحد, цаӀ вац шоана, لم يحج, хьажцӀа ца водаш, ولم يؤد زكاة ماله, ший рузкъан тӀера закат дӀа а ца луш, из хьажа цӀа ца водаш Ӏийча, воккха хилча гӀоргвар со аьнна цо тӀехьатеттача, إلا سأل الله, Даьлагара дехаргда хьона цо, الرجعة, дунен чу юхавезар, عند الموت, ше леча хана, Везан Даьла, дунен чу юхаверзале валар Ӏа со, закат лургдар аз, хьажол дергдар аз, яхаргда хьона цо, аьлар йоах. أجارني الله من عذاب أليم، غفر لي ولكم، إنه هو الغفور الرحيم. آمين أجمعين. الله.